Empasingked ni Mr. Marvidad may sa business owner asaan ko maababalawin digiti padan a negosyante iti lokal a gobyerno iti nalado o panagkanselar iti klase kunana nga damit laeng kadakwada a negosyante iti panakalugi gapo ta mamati isuna a risk taker da iti Facebook post ni Mr. Marvidad ket makita aga po iti nalado o panakakanselar iti klase dagiti ubing ket saan daan na ibunong dagiti lakod a waffle kadagiti pagadalan iti syudad Tilawag ken dumapay nga ili imbatad na ano pay saan na anay lako kadagiti pagadalan dagiti awafol ket di mawat isuna iti tulong kadagiti netizens tapno mailako iti talugasot a pidaso awafol mainayg iti daytoy ket kinuna ni Mr. Marvidad a diskarte laeng kuma iti ipanuray dagiti padana a negosyante. As a business owner, sir, medyo narigat. Kasi nagdakkel ti production ni sir eh. Siguro mga 300 to 600 pieces yar aramiden mga product nga maibunong ti schools. Tapos ada pa'y paswelduan. So medyo narigat sir, nagrigat nga itay krisuna. Kasi in the past days pa'y gamin sir kasi pa'y tinapas pasamak. Okay. Bigla-bigla anda nga i-cancel. Ngayon sir, ibagak man lang dito eh. As a business owner gamin, basol mi dagiti sir-saragan mi sir eh. Nga amo mi lang nga rod ti casting nga panawinin, itay kris mi pay lang agaramid ag production iti adu nga products. Ngayon sir, dakdakkel gamin ti obligasyon mi nga dakam ti asasahan dagiti dadumaming empleyado. Ada pasweldoan mi, ada dagiti expenses met nga kakasing nga kadadakkelan. Ngayon sir, asa negosyante gamin, itay kris mo tapno makatulong kamit kadagiti empleyado. Hamid lang nga nagkadagiti empleyado, may nagkadagiti daduma pay nga makasapol ti tulong. Iso sir, nagmayat lang nga rod nga ada ti social media nga platform tayon kadagitoy. May sa post mo lang ag trending adut tumulong ken alalis nga ma-sold out ti products. Nupay kastakit binalakada ni Mr. Marvidad dagiti padan a negosyante nga agan anos akan kanayon. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.